ជំរាបសួរបងប្អូនសូមស្វាគមន៍មកកាន់ Some complete you like, share, subscribe, make your senior condung. Don't buy the two banner with the old mate my pitch and narrow bunny kyum. Jump poker some dining kyum, your mouth working names a trainer penny, mean doji, such tray, jam noon, pram roy gram, recall, pram cam, recall, con lucky low. Umble, moose la prep by, scoss saw, boons la prep by, massage soap, peace la prep cafe, room dang, hang them saw, jam noon, some subgram do you clear. មកទេហើយនឹងស្លឹកកន្ទួតនេះខ្ញុំបញ្ជាក់ជូនបងប្អូនបន្តិចតទៅទៅនឹងសាច់ត្រីចំនួនកន្លះគីឡូហ្នឹងគឺនាងខ្ញុំយកតែសាច់ត្រីសុទ្ធតែប៉ុណ្ណោះដោយដកឆ្អឹងដកស្បែកចេញឲ្យអស់ចានេះគឺជាត្រីរ៉ស់ដែលនាងខ្ញុំបានធ្វើស្អាតមកសាហើយដោយស្រកាហើយនឹងកាត់ក្បាលចេញចាចំពោះសាច់ត្រីដែលនាងខ្ញុំយកមកធ្វើជានែមសាច់ត្រីហ្នឹងគឺនាងខ្ញុំប្រើត្រីរ៉ស់ បងប្អូនអាចប្រើជាសាច់ត្រីស្លាតយកមកធ្វើជាណែមសាច់ត្រីហ្នឹងក៏បានដែរចាត្រីរ៉ស់នេះគឺយើងត្រូវតែជាយកឆ្អឹងយកស្បែកចេញឲ្យអស់នៅក្នុងប្រទេសកម្ពុជាយើងខេត្តដែលល្បីជាងគេនៅក្នុងការធ្វើណែមសាច់ត្រីនេះទីមួយគឺមានខេត្តបាត់ដំបងទីពីរគឺខេត្តក្រចេះចាការធ្វើណែមសាច់ត្រីសម្រាប់ញ៉ាំខ្លួនឯងគឺទីមួយគឺយើងធានានៅសុវត្ថិភាពនៅសុខភាពល្អនិងអនាម័យចា ចំពោះការជ្រើសរើសប្រភេទត្រីដើម្បីយកមកធ្វើជាណែមសាច់ត្រីនេះបងប្អូនអាចប្រើជាប្រភេទត្រីរ៉ស់ដូចនេះខ្ញុំក៏បានត្រីឆ្តោក៏បានឬក៏បងប្អូនអាចប្រើជាប្រភេទសាច់ត្រីស្លាតក៏បានដែរគ្រាន់តែថាប្រភេទសាច់ត្រីស្លាតនៅពេលដែលយើងយកមកធ្វើណែមគឺមានសភាពស្វិតជាងប្រភេទសាច់ត្រីរ៉ស់ ហើយម្យ៉ាងទៀតជាទូទៅអ្នកដែលធ្វើណែមសាច់ត្រីលក់នឹងភាគច្រើនគឺគាត់ប្រើតែប្រភេទសាច់ត្រីរ៉ស់ឬក៏ត្រីឆ្តោតែប៉ុណ្ណោះបងប្អូនកុំភ័យថាប្រើសាច់ត្រីឆ្តោឬក៏ត្រីរ៉ស់នឹងធ្វើឲ្យសាច់ណែមរបស់យើងនោះមិនស្វិតអីសោះចានេះខ្ញុំសូមធានាពីព្រោះនេះខ្ញុំបានសាកល្បងធ្វើជាច្រើនដងរួចមកហើយណែមនៅពេលដែលជូរទៅគឺមានសភាពស្វិតហើយឆ្ងាញ់ល្អមែនទែន ចានេះគឺជាសាច់ត្រីដែលខ្ញុំបានធ្វើស្អាតហើយកាត់ជាដុំៗបន្ទាប់មកគ្រឿងផ្សំយើងមានដូចជាអំបិលស្ករសម្សៅស៊ុបម្ទេសខ្ទឹមរំដេងហើយនិងស្លឹកកន្ទួតដើម្បីយកមកធ្វើជាណែមរបស់យើងនៅពេលនេះចារំដេងខ្ទឹមនឹងយើងកាត់ជាដុំតូចៗទៅដើម្បីងាយស្រួលនៅក្នុងការបុកឬក៏ក្រឡុក ចំពោះសាច់ត្រីនេះគឺនេះខ្ញុំច្របល់ជាមួយនឹងគ្រឿងរសជាតិមានដូចជាម្សៅស៊ុបអំបិលស្ករសហើយនឹងគ្រឿងដែលបានក្រឡុកបាញ់មិញនឹងខ្ទឹមសហើយនឹងរំដេងយកមកច្របល់ចូលគ្នាឲ្យចូលច្របល់ឲ្យសមសិនចាំយកសាច់ត្រីដែលបានច្របល់នឹងគ្រឿងទាំងអស់នឹងទៅក្រឡុកនឹងម៉ាស៊ីនម្ដងទៀតចំពោះម៉ាស៊ីនដែលយើងយកមកប្រើការកិនសាច់ត្រីឲ្យម៉ត់នេះសូមបងប្អូនប្រើជាប្រភេទម៉ាស៊ីនកិនសាច់ចាដោយសារតែនេះខ្ញុ
Sạch trái này cứ nên khi nhóm cân bị đón đau lực tìm mũi cứ nên khi nhóm đã cân sạch trái mà đón tay rồi hơi chạp lực đã cho nơi khi nông chẳng đáy cho bò cho khỉa nấp bê đáy cho bò sạch trái ao cho khỉa lò mà đón hơi bạn đã sạch trái nâng đã cân mà đón tiệt chà cân tầm mà đón bằng tay tế chà riêng bị bạc bệ bạc bằng tay đáy chà anh ấy xâm rạp bóng bóng đài bằng miền mà sân cân sách đôi những nhóm dân ai pra chia mà sân tật rộn lọc của bạn đây mà sân chạy bóng bóng nạm miên mà sân cứ dân ai pra vị thi tao dân chạm sạch trầy hay dọc tập bọc còn thật tha vị thi đến dân trời pra cầm lắng nâng rồi dạp bê riêng dù bằng tịch chà sạch trầy rộp bóng những nhóm nơi bê nế cứ bàn cân bị đòn rùi mà hái cao bị bàn cân rùi tới khơi tha sạch trầy riêng mọt lõ hai chùm bùa sạp hiệp sạch trầy cứ riêng sạch đài chà nếu khi nhóm lợn sạch trầy để bán cân hơi cứ bán bọc bẩn thèm tiết chà và hai chìa buồn đập đòn tới đầm bay ao sạch trầy rồi bỏ dơ nắng căn tài sụt lò và sân nhị bông ôn pra và phê trầy sạch dùng mặt phơi chìa nam sạch trầy chà cứ nghi sửa đau dơ mình bạch cân rưu có lọc sạch trầy ôi mọt đôi chân này tế dơ còn tài cao vô tài sạch trầy sạch rồi hơi dơ mà bọc ly cường tới ai dùng mặt chọc phơi chìa nam bán hơi chấm post là cần tốt cái dân dọc tại trôi trôi thế cha dân thôi nhằm khuôn ấy dân chơi rơi prophet cường xong đại miền còn đập hiệp lò tới đầm bay ở bên miền ruột chiết ngắn hay nâng sọc hiệp lò cha bảo sân chỉ kê để thôi lụa nóng phía trán cứ kệ bay đã màu tiếng cha tiếng trôi ở dân cha nhằm phía trán ba ta là cần tốt cha cha cường xám cái dân ban tiêm ẩm rong đuổi hái chấm hiện bàn tóc cái dân chập đào mù sạch trái thôi chuyện này mà đón đau dân đã trộm sạc cần tuột bị cáo rồi hái cứ dân đua pro hạt trầy rồi có sạch trầy để dân bàn ly cường ẩm bánh mạnh nắng rồi hái đã mặt tê bị lờ mặt tê nắng bóng bồn ai đã tự tam chầm nón chầm nổ chết ri ai sạc cần tuột có đôi khi đá bóng bồn ai đã tự tam chầm nón chầm nổ chết tới chà sạch lạnh phần đã phần nắng chấm po ai ca với chọn nam nó cứ miên chân chấm rớ chân bỏ phế tự tam xong phải đại miên chết đánh rí ai ca thôi này một bọn này khi ông nợ bên này cứ nên khi ông pra thăng rôm hốp đâm bay vô một mù này em nợ bên này bóng bóng ai pra chỉ con thăng tội rư có cuộc thăng có bàn đá rư có nẹ khá lắc gọt pra chỉ sạc chê chà nếu khi ông mình pra ca rôm sạc chê chỉ mùi nâng sạc con tu tế bì pro nâng thơ ao sạch này em được bao giờ nó cứ nghe nhận độc sạch nợ bê đá sạch này em chú hai chà nếu khi nhóm pra thong rùm hộp nó cứ nghe xuống nó không cả mù này nó nghe xuống màn tên chấm bố ca chạp sạch trầy đầm bay mù thôi chỉ này nó cứ nghe nhóm chạp riêng thông thông đá cha mình tôi đôi kê đè thôi luộn nông tế vì bố nó phải để dân nhóm dân ai cắt chỉ còn hãy nhằm tới cứ miên rồi chia ngành màn tên nếu khi nhóm bọn hai chút bọn bọn ông bì ca mù này mà đoàn tiết cha chia đầm bốn cứ dân đã sẽ là cần tuột trọng bị cáo màn tuột máu dân đua sạch trầy để dân bàn cần hơi những mùi đống hơi đạm mặt tê bị lỡ rồi hai dân mù tầm đoàn chà dân mù riêng chụp bạch sạch trầy ai tới kiên tới màn tuột máu chăm dân cổ bùi trong thòng xong khàng hơi chọc chì ca sạch nam đại ban chọc rồi hai nếu cứ nếu nhóm rẽ xa tục rồi dạp bèl tại vì dục tế cứ sạch trầy lang chu lò màn tèn chấm po ca để xa tục nạn nam ao chu để dập pe pi dục ní cứ nên nhom dục nam đã nâng nong côn cảnh trái tội nâng rủi hái nên nhom dục ở thằng muối dục mà rôm ao chặt tiệt nhà chia viên cái lô miền sát rư cỏ rồi màu rôm rư cỏ bồn đạ dân trời thôi dạng ná ao miền an nam mày lo nam ní nên nhom tục nơi say tan nạp hiệp thom mặt đá nơi cai tu tật cọ té rồi dập pe pi dục nắng chà bom pa ôn trai chong chạm cả lại ní bớt sinh dục bom pa ôn dục nam tật tục nạp nong tu tật cọ rồi dập pe pi dục nôn nam rồi bao giờ mình chu té chà cứ dân trời tục rẽ xa nơi say tan nạp hiệp thom mặt đá nơi nong đẹp bài rồi bao giờ nắng cai pi tục nam ở chu rồi dập pe pi dục hai bàn dân ai lơ dục nam nắng tật tục nạp nong tu tật cọ mình to tật tiệt bàn chà dân để xa nam để chu hai tục nó không tu tự cọ nó cứ đầm bay cầm ao nam rồi bò dưới một đợt bằng to chu lang tiết rồi cọ độc sạch cha bông bồn mơ sạch nam để được nhom bọ chuồn bông bồn mơ mũi cứ tha lo mình tan hơi co mình miệng độc sạch này bữa sân chỉ dân pra sạch chê dục mà rum chậm
sạch nem nó cứ ai nâng đọc sạch nó bê đá sạch trầy rồi gọi sạch nem rồi bao giờ chú hời chà nó bê đá tổ tù tiên nó cứ dân ai cắt chỉ con đông đông đôi chân này tới cứ nghe sửa hơi tổ tù tiên dạng chân anh tầm đòn chà dạng là đại bóng bốn có bị ban tia sân nabi tổ rồi bao nhiêu nhóm ông bí ca thôi nèm nâng bóng bốn khơi là tập hòa nèm để nhóm ban thôi hơi ta mẹ rộng tha chọn thơ nâng cu ai tổ tù tiên đã được tế nếu nhóm xong thì nè tha vị thi nâng cuốn đại nước nhóm dùng một chai chun bóng bầu nâng bên cứ bất chìa miền đồ chiệt chinh ánh hai dân thua nhằm khuôn ai tới với miền sọc so hiệp o miền ả nà mây nâng sở vật hiệp chà vì bộ dân tình kế dân ở đơn thạc kê đại là nó tì xong ở con bóng bầu đã ban châm nay bè về lý nâng nông ca tạm đàn tia sân nà video rồi bọn nước nhóm tăng pi châm nói chập đám rồi hồ đo tì bằng chập nâng bên ní ông pi ca thua nà em sạch trầy chúng tôi mong bạn thay thay đại mình lập bàn cho subscribe đó channel bạn để xem nội lại xong cũng phải chú cho like share subscribe nâng cho xin nhà rồi còn đắng nằm bay tự bàn nơi video thay thay pi channel bạn để nhóm có đôi chị ca đó nơi cầm lặng chặt đó nên nhóm nâng nông ca phải lật video chun mong bạn chia bàn tỏ tiệt phong này nâng bên đấy nên nhóm xong ở con chụp nơi video thay thay cào cào chia bàn tỏ tiệt.